Axir a Mayas. Azul. Ass-agi tameṭṭut-ik tessager-d 500000. Amek akka d-tessagreḍ akk annect-agi iṣurdi? Ssneɣ taḥanut-nni, tin akka i yeznuzun lcuir di lboulevard. Ẓriɣ, wwin-d yiwen n blouson s 500000, d top. Qal yenna-yak 800000. Après, yeǧǧa-yi-t-id 500000. D aḥellel ay yettḥellil deg-i bac ad t-aɣeɣ, ugiɣ. Safi, ssagreɣ-d 500000 s tuqqna n tiṭ. Akka i d tameṭṭut iḥerzen. Akken kan i d-ssagreɣ 500000, uɣeɣ-d yiwen usebbaḍ a Mayas s 450000. Mi yecbeḥ! Acu ara tiniḍ? 450000. Ur k-ttuɣ ara, ha? Qqiment-d 50000, ad k-t-id-aɣeɣ la souris l'ordinateur. Bon. Nekk ad kkreɣ ad ffɣeɣ. Ad lḥuɣ cwiya. Ay d-iwet ubeḥri, ay yekkes akk cwiya zzɛef-agi. Sin iman ad ɛawdeɣ ad d-uɣaleɣ. Ɣur-k ad tettuḍ awal la poubelle, ah. La poubelle. Isemma kemmini, au lieu d'afeɣ la solution i uproblème-agi deg wayda kan nella, kemmini i d-hedreɣ ɣef la poubelle. D acu? Acu tebɣiḍ ad ak-t-xedmeɣ a Mayas? Ha? Neɣ teẓriḍ? Awi-d tarbaɛt-nni-inek n ccḍeḥ, tceḍḥem deg uxxam, rret-iyi axxam d la discothèque, mi tekfam, sawel-d ad awen-netwayiɣ. Awa xaṭi, non. Awa non, bien sûr. Ad nerr xir axxam d salon de coiffure. Akka, awi-d yakk les copines-inem ar daki. Xdem-asent les coupes, jbed-asent akk acebbub-nsent, mi tekfam. Ad d-iɛeddi Mayas, ad wen-iṭummu yakk dinna, ad rnuɣ ad wen-ttnitwayiɣ akken ẓẓdan, i wakken ur ɣ-d-itteddu ara di lqewt. Neɣ acu m-ihwan nniḍen? Susmet cwiṭ! Acu daɣen sseɛfusigi? Mačči weḥd-wen i tellam dagi. Afet ciṭ n leqder i uxxam. Waqila yufa-d tifrat i wayen ideg nella. Allah. Axxam mačči d axeddim. Wallah ma ffɣeɣ-tt. A Mayas, acu-t lgaṭu-agi i ɣ-d-tewwiḍ? Chocolat neɣ les fruits? Ar tebɛu lḥu kan qbel. Ruḥ, s ttawil kan. C'est bon, tebḍeḍ-d. Qqim. A Mayas, ad kkseɣ abeḥnuq. Xaṭi. Ah, tura acu txeddmeḍ? Dqiqa kan. Voilà. Ṭṭef. Dayen. Ayen. Kkes-it. Gâteau au chocolat, yeɛni d win i ḥemmleɣ a Mayas, ṣaḥḥit. Tlata n tcemmuɛin i telt snin n zzwaǧ. Amulli ameggaz a taɛzizt-iw. Ṣaḥḥit a Mayas. Yelha. Igerrez. Acu kan, mer... Acu daɣen a Dda Ɛmi? Lukan i d-tewwiḍ tlata n les gâteaux au chocolat akked yiwet n tcemmuɛt. Mačči akken axir a ḥnini?